was proved. I thank you, Mr. Speaker. Chinga kichubono ezi okenyiro yubono leo mobwa nominated senators nigonera kwanirengane yu anene asogwikirana ogwikirana kuri tukuria lero anene asogota kwisiko como governor we county ya Meru Kawira Mwangaza. Senator Mochore okenyuri esi ritukuria lero twaba kugambire ngana ya mugabano Meru Kawira Mwangaza. Asitwaba kuna cheki nanga tigo musubati Kawira Mwangaza agendere ne ubukorwa egasi asa abantu ba Meru twabere tukunenkia manganaya tugategere county assembly ya Meru tugategera nesemo y'umugabano Meru tukamenya kuruo tugaikaransa amana bali twarenge na barabwa se committee tukarose robote banga ase ebintu biria bekire ngakorete ntwaroche ngambikiranete igo twamanya koreta roboti urubunge ase twaba tugwetinga musubati Kawira Mwangaza tigagenda no gukora egasi asa abantu ba Meru naende nchebuno yomo bwa abantu barenge kamati eri abantu 10 yomo nago kirase bunge senate kongari bageri erinde ko bwatesie kamati eri gukora egasi emwarora.